Ассаламу алайкум. Тхо IT ассоциаци ду. ТӀаккха вай кхайкхам бинера кхузахьа, тӀедогӀуш ахча доцуша, вайгара гӀо оьшуш доьзалш бара, 21 доьзал вовшахкхетта вай. Цигахьа 100 стаг ву оцу 21 доьзалехь. ТӀаккха вайн Катизап тӀе, вуьшта керахьа, счёт тӀе а даьккхина, ахча вовшахтоьхча, 3500 ахча сом вовшахкхетта вай. Алхьамдулиллах, Дала къобал сагӀа дойла цу нехан иза. ТӀаккха вай хӀара дӀаса а даьккха оцу 100 стагана, дӀаса а даьккха, Дала мукъалахь тахана хӀорш дӀакхачо дагахь арадолуш ду. ТӀаккха продукта а ю вай, Дала мукъалахь, нах сахьташна, закатна, сагӀина а делла ахча ду хӀара. ТӀаккха сахьташна юкъара йолуш кхин продукта хьаэца гӀур ду вай, Ӏарбойн ассоциаци ю вай, доьзалш дӀасаекъа продукт дера шайгахь. Иза дӀаса а йоькъуш, хӀара ахча цу нахана дӀаса а доькъуш, хӀара доккха гӀо хир ду шуна, Дала къобал сагӀа дойла. Доккха накъосталла хила цунах. Дала тӀаьхье беркате йойла. Амин. Бисмиллах, алхьамдулиллах, вассалату вассаламу ала расулиллах. Ассаламу алайкум, салам-маршалла ду махкахошка. ТӀаккха тахана 22-гӀа май ду вайн, 29-гӀа мархи беттан ду. ТӀаккха вай вежарий Ӏарбой, хӀокхара кхуза хьагулдина закат хьадӀадаьккхина ду вай, Дала мукъалахь. Я закат хӀинца 21 доьзална вай дӀа-хьа йиънарг ю. Оцу закат санна кхуза гулдина долу вай Бастахьанца ма-аллара, вай кхуза хӀинца тахана ма-дийццара, и ахча, да, хьагулдина долу ахча дӀа-хьа декъар ду вай. Закатан ахча ду иза, тӀаккха закатан сагӀана наха делла ахча ду иза. Дала тӀаьхье беркате йойла, Веза волчу Дала къобалдолуш сагӀа дойла массеран дакъа мел лаьцначарна. Амин. Бисмиллах, алхьамдулиллах, вассалату вассаламу ала расулиллах. ХӀинца вай дуьххьара доьзал болчу хьахаьттича, 22-гӀа май ду вай, 29-гӀа мархи де ду, Дала мукъалахь, бисмиллах. Я хьадилла вовшахтоьхна ахча дӀаваккхо. Дала тӀаьхье беркате йойла. Яра закатан наха вовшахтоьхна ялта ду, буй яра, еам ю. Яра сагӀа дойла, сагӀа дойла. 22-гӀа май ду, 29-гӀа марха ду вайн тахана, тӀаккха цхьа доьзална сагӀина делла продукты, конверты даьхьаш ахча царна доьзална хьадаьхкина, Дала къобал сагӀа дойла, Амин. Шун Дала бехк. Салам алейкум. Ассалам. Салам-маршалла ду шуьга. АллахӀ реза хуьлда шуна. Массарна сагӀа хьакхаьчча. АллахӀ мел лаьцначу стагана АллахӀ Дала мели, пайде дуьллийла. Амин. Дала эшаман вай вовшийн. Амин, амин. Хьовса, гӀийла воцучунна, тара йоцучунна гӀо дан. Марханаш массеран Дала къобал дойла. Амин. ТӀейогӀучу ханна лаца, даста, маршо, паргӀато, гӀора, ницкъ лойла вайн Везан. Амин, АллахӀ. АллахӀ реза хуьлда шуна. Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Штарт ормакш а дукха, бабаш. Тахана 29 ду, тӀаккха мархи бутт бу дӀаболуш. ТӀаккха сахьташий, тӀаккха конвертий, Дала мукъалахь, бисмиллах, Делан дуьхьа сагӀа. Тахана 22-гӀа май ду, 29-гӀа марха а ду. Аша хьаделла сахьнаший, закаташий, сагӀанаший, Дала мукъалахь, хьакхаьчна, хӀара бусалба наха хьаделла сахьнаш а ду. Дала сагӀа дойла шун. Амин. Амин. ХӀинца вай кхин цхьа доьзал вай болчу хьадаьхна вай, Дала мукъалахь, я ахча, я кхуза бахи закатал хьагулдина долу продукты дӀалур ю, Дала мукъалахь. Бисмиллах. Ва алейкум ассалам. ХӀара сахьт хьадуьйла продукты, вай сагӀина делла ахча, закатан делла ахча, дахьаш, доьзал болчу хьакхаьчча, Дала мукъалахь, дӀакхалла, Дала сагӀа дойла. Ассаламу алейкум ва рахматуллах. Яра мархи сахьаш а, я вай ваьшатон ахча а дахьаш хьавийна со. Дала беркате дойла, Дала шен дуьхьа дойла. Цхьа доьзал болчу хьакхаьчча, хӀара сахьт, продукты ю, хӀара ахча ду, доьзал дӀалур ду, Дала къобал сагӀа дойла. Амин. АлхьамдулиллахӀ, вай цӀех, вай хӀинца сагӀан, закатан декъашхой йолуш хьакхаьчна, Дала мукъ лахь, дӀалур ду вай. БисмиллахӀ.